Nyoe phon jih. Nah, nyang phon Hania. Nah, nyoe nyang nyoe ka alèh kuasa sinoe, nyang di rumoh. Sinoe di rumoh, di rumoh ya. Nyang nyoe, nyoe. Dua. Itu baru na tabaca lam sisir tu. Nyan tabeuntang lom, nyan tapasang motif lom, baru tateunon. Oh. Ha, nyan. Dia na proses roh jih. Ha, betul. Jadi meunan lah, Bu, lagèe lôn peugah, lôn hana kon jak lagèe investor, kon mewakili pemerintah, kon macam-macam. Pokok jih ka trok keunoe. Ka trok keunoe. Insya Allah tainformasikan keudeh kan. Ya, untuk mediator lah. Hana cit, hana cit, karena hana jaminan lom, hana jaminan. Istilah jih tanyoe kon kerja dari blah deh cit kan. Istilah jih peutrok informasi mantong. Ya, lagi, nanti insya Allah, meunyoe na lanjutan berarti rezeki tanyoe mandum kan. Meunyoe hana, ka keuh walau-walau. Peue